Тӕрхон та ам цӕмӕн ис? Сӕумӕйӕ уӕ куыст куы бакӕнут, уӕд дӕ дӕндӕгтӕ бӕрӕг нӕма, уӕдӕ. Нӕма. Фыццаг хатт мӕ фыд цуанцӕугӕйӕ нымӕ кӕй скодта, дыккаг хатт та куывдмӕ цӕугӕйӕ хӕдзар бакодта, йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ куы бацӕут, уӕд цыма уӕ дыууӕ дӕр фӕцӕут. Зондджын куы уай, уӕд дӕлӕ уыцы помрачыныл бацархайдтаид. Ау! Бацархайдтаид. Ӕмӕ дын адон сӕ фарс сты? Мӕнӕ-ма бакӕс, замманай куы фехъалын кодтай, кӕд ӕхсӕн дӕр нал. Мӕ дын уӕлдай зӕгъдон бахордтаид, ӕнӕхъӕн карк дӕр нӕхи уыдаид. Дӕлӕ уын дӕ чызгӕн хӕдзар. Ай, ма цы кодта? Исхай-хай, самон уый зонут. Ӕз ӕй бӕргӕ зонын, Хъулберы хӕлӕфдзинад. Мӕнӕ а дыууӕ боны уыцы хӕйрӕджытӕ мӕнӕ куы стъӕлфой, уӕд бары лӕвары митнӕ. Эй, эй, бынаты хицау, ӕддӕмӕ ма нӕм рагурди. Ай, нӕ сызгъӕрин бынаты хицау. Эй, эй. Не понял. Я, бисмиллахи-рахмани-рахим. Алхатӕн мын кӕлӕнтӕ скодта. Йе фсин хъахъхъӕн ӕхсӕв дӕ быны ма фӕмис. Се ппӕт дӕр офанкӕрстӕ багӕндзысты. Налӕг, кӕцы кӕртӕн йӕ арӕзт ӕппындӕр не мбарын. Кӕцы цы арӕзт? Ис ӕмӕ дзы хъӕуппындӕр быру аразын, тынг дзӕбӕх уый арӕзт. Хи кӕртӕн дзы балнӕй Раст уомӕй райсомӕй дӕм сценӕй рахаудтай, мӕ кӕртмӕ ратахтӕ, мӕ зарядка кодтай дӕхи кӕрты, стӕй та кӕртмӕ бауадтӕ, мӕ таудӕр зарядка кодтай, дӕхи кӕртмӕ бауадтӕ, мӕ таудӕр зарядка кодтай, дӕ зарядка. Ай, нӕ бусфӕндтӕ! Ӕддӕмӕ ракӕсут! Хабар хабар у, хӕдзармӕ мыстымард куыд баппарын, сӕттайон дӕр куы ракӕсӕм, уӕд сымах цы нымбӕхсут? Барӕппын заргӕ дӕр сын акодтам, уӕддӕр нын ракастысты. Чи сты, чи уавӕры? Цы мӕрдтаг сты? Дохтыр уже? Ой, мамиша, закон финдел тут. Историон наукаты доктор. А, историон наукаты доктор. А там доктор такой есть. Она не все. Эй, историон наукаты доктор. А, на Здравствуйте, пожалуйста. გამარჯობათ. როგორ რახავბახა? Ма се фсу, ныууадз. О, нӕ хайртӕ Хуыцау бакӕнӕд. Бӕргӕ фӕзӕгъын. Цавӕр бахастай? Никуал. Мӕнӕн дзур нӕ бӕззы, ӕмӕ иннӕтӕм дӕр нӕ бӕззы. Мӕнӕн цавӕр бахӕстӕ? Цӕй? Ацу, хӕстул! Ӕз ӕрбахаста. Абу! Абу! Ӕз мӕ фарсмӕ слӕуу. Ӕз ацы горӕтаг полкъутыл ахуыр нӕ дӕн, мӕ замрисимӕ тӕккӕ зӕрдыл кулаза. Афтӕ мӕ кӕнут ӕнцад. Хъус-ма, ӕфсымӕр! Ӕз дӕуӕн скодтон ӕвзӕр. Цӕй тыххӕй мӕ маршрутӕн бамбар. Разумӕй уарат мӕ нӕ бадӕн исты загътон. Исты дын дӕ мады ралгъыстон, конце концов. Вай, кошмел же работал. Кай, Кай, Адам, Гур, Сы, Шайхай, Гур. Латинская, Украина же, Молодец, сау что надо. Так вот, папа, Ӕмӕ йӕ быны афтӕ кодта йӕ быны, нӕ? Ӕмӕ йын заманхъул ма ссис, мӕ йын чиныг схаста уыцы нӕ? Ӕмӕ йын уыцы чиныг амхъул куы бакодтой, ӕххӕнӕ фехъуыста. Ой, бизонтыл ма зылдта. Дӕхи кӕд код кӕбӕрдӕм арахас мах Ай ирон Коньяк. Ама да бъде коньяк неща. Жад бадам барбат, штам змабоне, штам ям сак, штам манозборни на ташака. Ала толкова цар, штам ама коя. Карасила хаш купат, шабоне, штам дърно хаш капта гърсил купат, ама. Ана я форфино дърбајевка, мъдукуш гурната. Дуне ни шансино. Аме хода пиша така да кесте. Ма жамо тя да се шаруе. Яга марка да савжа. Вода ма фашта, ма малапу да башта яс хазар шипка галапу да драйгура. На шипку шанты чишка чингазари. Яга малапу да ама на шипку шанты рантате. Ай, два. Ай, ай, ма, ма, хуши, ай, два. Ай. Альбина. Йерӕй куыд хъуамӕ раттон, бакӕсут ма йӕм, йӕхӕм мӕгуыр хӕдзарӕн. Ахизы мидӕмӕ, Альбинӕ. Фӕлӕ кӕмӕй зӕгъыс мӕгуыр хӕдзар? Ай мӕнӕй цыдӕр агуры бӕлвырд. Ӕмӕ иу хатт куы загътон, загъта, Гот хӕдзар гыццыл кӕсӕбионӕн кӕй байзадтӕн. Это правда. Чызджытӕм нӕй, фӕлӕ Дзабуатӕм чызг. Ӕз афтӕ загътон ӕмӕ ацы хӕдзары дӕуӕн чызг нӕй. Чызджытӕ мӕ мыггагыл фыст сты. Мах сӕм кӕркутӕ стӕм, кӕркутӕ. Кӕркутӕ, кӕркутӕ, кӕркутӕ. Мӕстытӕ нӕ хъӕуы, мӕ хуртӕ. Да-да-да-да-да. Мӕнӕ цы диссаджы тымбыл кункъуси гыццыл Фӕлӕуу, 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 фӕлӕуу. Кай Зенукка нӕу? Мама. Ау, дӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа, Зенукка, ӕз дӕумӕ кӕдермӕ бӕлдтӕн. Ӕз дӕм дӕ ног схъӕл. Бадуаты кӕсӕби, мӕнон, ӕмыггаг Бадуаты. Ӕхсызгон мын у, гайдмӕ дӕ базыдтон. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Зенукка. Мах мӕнӕ ныхас кӕнӕм, кӕстӕртӕ кӕрӕдзи уарзынц, мӕ кӕд сӕ уарзондзинадӕй стыр ауайы, зӕгъгӕ. Чындз ныффӕрск ис, Мах хӕдзары сымахӕн чызг нӕй. Нӕ дзы бухъис Уастырджийӕрдыстӕн ис. Ӕстӕй уартӕ рӕбинаг уаты хуыссӕн ис мӕ тӕккӕ фарсмӕ. Рӕбинаг уаты хуыссӕн, рӕбинаг уаты. Уӕд мӕ дӕр ма алвӕхт стӕхъилӕй баззайы. Ахуыдмӕ мидӕмӕ. Чызг фӕлӕ дзурыс. Ахуыдтӕ ма Австӕн Зенука, ӕз дӕ фыртӕй файын нӕ. Уартӕ Уӕлладжыркӕй хъуыры нӕ? Уӕд кӕцы сылгоймагӕн дыууӕ узыны аныхъуырын кӕнин, нӕ? Ӕгасӕй. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсин, кӕд Ацы хӕдзары дын бынат кӕй нал ис, Лазыр Моисеевич, фӕдис! Фӕдис, нӕ лӕг, нӕ лӕг, лӕг! Лӕг кӕм ис, кӕм лӕг? Лӕг дӕ схуыдтон ӕз дӕу, лӕг! Маргарита! Видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, Вита. Мӕ чызгӕн та мын цавӕр кусинӕгтӕ бахӕс кодтай? Ӕнцад ма мын мӕ чындзы йӕ куыстытӕ кӕнын уадз, бамбӕрстай ма ӕрхъуыды. Кусгӕ кӕн. Чызг, дӕ хӕдзары куы никуы марзтай пъолтӕ. Ам та мӕрздзынӕн, ӕхсдзынӕн, ӕфснайдзынӕн. Уӕд цӕмӕн? Цӕмӕй сыдӕй ма амӕлон. Уый та цы хоныс? Адонмӕ кусгӕ чи нӕ кӕны, уымӕн къӕбӕр нӕ дӕттынц. Уый дын дӕ зондджын ӕфсин загъта. Нӕ, уый мын Хъазыбег загъта. Тагъд митӕ. Иубон, дам, пъолтӕ нӕ ныхсадтон ӕмӕ, дам, мӕ ӕхсӕвӕр ныууагътой. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Мама, чи нӕ рацӕуа мемӕ? Куыд цӕрынц, уый куы фенис. Ӕмӕ сӕм уагӕр цы ис? Ницы сӕм ис, фӕлӕ махӕй аивдӕр мӕ райдзастдӕр сты. Мӕнӕ дын уыцы сӕмпӕрчъи дӕ сӕрызонд куыд фесӕфт, мӕнӕ дын дӕ сӕрызонд куыд фӕцыди, чызг! Дӕ уарзон кино райдыдта, мама. Мӕ уарзон кино «Титаник». Ратдзынӕ, кӕмӕ дзурыныс чызг? Уый уӕд мӕхи аххос уыдзӕн. Бинонты хорздзинӕдтӕн. Ӕз дӕр дӕ хуызӕн ӕдылы зондимӕ бирӕ фӕцыдтӕн. Рахуыдтон нӕ хӕдзармӕ рацу, Альбина, кӕмӕ дзурын ӕз? Видно, нет судьба, видно, нет судьба, видно, нет любви. Ды зӕгъыс? Нӕ зӕгӕлтӕ фесты, баба. Ардӕм ӕрӕвӕр. Ӕмӕ дзурынц. Фӕстӕмӕ дзӕгъӕлдзырд куы кӕнай, нӕ? Уӕд дын ӕз дӕ зӕгӕлтӕн сӕ тӕккӕ даргъдӕр чи у, нӕ? Уӕд дӕ тӕккӕ сӕрӕстыл ныххойдзынӕн. Бамбӕрстай? Дӕ сурӕй хӕрын! Цӕстмӕ ме зӕгӕлтӕ фесты. Кӕсӕби. Аст ын сывӕллӕтты скъулбадӕг сты бынтондӕр. Лӕг лӕппу лӕппугӕнӕн байдайы, лӕппу лӕппугӕнӕн байдайы. Сау лӕппу мын ратт, сау лӕппу мын ратт. Стыр лӕгӕй хынджылӕг кӕнын байдайы. Скӕнӕм уыцы зарӕг. Фӕлтау хӕдзары чызджытӕ фылдӕр куы уыдон. Уыдонимӕ бирӕ ӕнцондӕр дзурӕн. Фӕлӕ нӕй, Хуыцау нӕ радта. Ацце! Ды нӕ хӕдӕвзӕрд композитор дӕ, нӕ? Хӕдахуыр. О, уый мӕ куы ферох вӕййы алкӕд. Мӕ сӕ суӕлдай хӕдахуырӕй хӕдӕвзӕрдӕй. Хӕдӕвзӕрд картофӕй, лӕгтау хӕдахуыр мӕнӕ. На давай дӕр, давай картофӕй суӕлдай. Ды куы смӕсты вӕййыс, ды, уӕд. Зӕрдӕ мӕсты. Ма ма мӕсты кӕн. Фӕлӕ ма уыцы зарӕг цин кӕнӕм. Иу хатт мӕсты федтон, ӕмӕ дӕр мӕ тӕрсгӕ кӕнын. Ды дӕр суртӕгӕнӕджы хуызӕн дӕ ис. Игорь Кванадзе. Акӕн. Ацце, уыцы зарӕг иу гыццыл арепетици кӕнӕм, нӕ кӕннод та изӕры рауадздзынӕн сценӕмӕ. Нӕ хъӕуы репетици. Нӕ хъӕуы, йӕ хъӕуы, хъӕуы, хъӕуы. Ӕртӕ, чи у? Ӕртӕ, уӕртӕ, уӕртӕ, нубадӕг. А, Зенука, Зенука, Зенука. Хӕдӕвзӕр композитор ацце, чи у? Хӕдахуыр, хӕдахуыр. Ацы хӕдахуыр чи у, хӕдахуыр композитор, ахӕм зарӕг ныффыста мӕ тыххӕй, нӕ? Ӕмӕ фӕзарын, уӕд мӕ зӕрдӕ скъуыйын байдайы, ӕмӕ ныр уый дӕр дӕм йӕ фыста. Тӕккӕ мӕ хӕдзар нӕ? Ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа? Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, изӕр иннӕ иннӕ хистӕртӕн разарӕг. Зарӕджы базыртыл демӕ тӕхын, Ссарин кӕд амонд нӕ фарны зӕххыл. Мӕ амонды цинӕн ды зоныс цӕрын, Сурыс мын, сурыс мӕ зын. О, мӕ ныййарӕг, мӕ цин ӕмӕ уарзт, мӕ сӕрдарӕвдыд дӕуӕрдӕм ныхас, мӕ зын бахудт дӕ фӕлмӕнгас. Йемӕ зӕрдӕйӕ Иунӕг мӕн дӕ уарзт мӕн. Иу дӕ Кӕсӕби, бузныг фӕсивӕд. Бӕгуы не стут, цы царды нырцыд. Ӕдзух зармӕ каф. Ецирмӕ Горбачевы руаджы. Ӕз дӕр ме рыгон бонты бӕргӕ цыдӕртӕ зыдтон. Зарыдтӕн, кафыдтӕн, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг маст йеддӕмӕ ницы взары мӕ уд. Эх, Кӕсӕби, куыд тынг мӕ фӕфӕнды дӕ бинонтимӕ иумӕ райдзаст фынджы уӕлхъус фӕцин кӕн, фӕбад, хъӕлдзӕг таурӕгътӕ фӕкӕн, ӕрмӕст де рыгон бонтӕ. Стӕй райс фӕндыр, айвазын йӕ сау тӕнтӕ. Нӕ сыхыл нӕ амондджындӕр кӕм уыдзӕн, кӕм. Эх, ахӕм цардӕй ма бафсӕд. Эх, ахӕм адӕм удӕй хай. Ирон гыццыл тымбыл бубуси мад. Зенука, хердӕгъуызӕн рӕсугъд, рӕсугъд зӕронд дысӕй хъуамӕ мӕгъуызӕн лӕппу райгуырдай. Хъуамӕ зуайын дӕ лӕппу, алагирчик нӕ фӕлӕ. О, мӕнӕ нӕ топмадел фӕцӕугӕ дӕр. Астырджи дӕ фӕлдӕр. Эх, тӕхуды не хсин. Дӕ хъарджытӕм мауал хъус, бар дын ис. Маргарита! Цы Маргарита? Хӕлӕг сӕм кӕны ма ахъуытты уӕд. Мама! Цы мама? Зенукка, ӕппындӕр ма тыхсгӕ ма кӕн, мах мӕнӕ ам не стӕм. Низ кӕны, дӕ фаг бынат дӕр нӕм ис. Дӕлфӕдтӕ уӕлфӕдтӕ хуысдзыстӕм. Дӕлфӕдтӕ уӕлфӕдтӕ ӕвӕрӕм. Цӕй фӕдуатӕ, ӕз уазӕг фӕкӕнын. Бирӕ уӕ бахъыгдардзынӕн, мӕнӕ цалынмӕ мӕ дӕндӕгтӕ аразон. Кӕмӕ ма кӕдзенукка, дӕ фаг бынат дӕр нӕм ис. Ӕппындӕр ма ма Уӕдӕ, уӕдӕ, нырма никуы бахуыппырыд, никуы ехсы цъыкк, афтӕмӕй Зенукка уыдыны хӕрдмӕ фӕцӕуы. Ницы кӕны Зенукка, ницы кӕны. Бӕхы къӕрцц дӕр дзы уыдзӕнис, стӕй дзы ехсы хуыррытт дӕр уыдзӕн. А, иннӕрдӕм не. Ехсы хуыррытт. Къӕрцц. Стӕй иу чындзыхсӕв нӕ, фӕлӕ дыууӕ чындзыхсӕвы Зенукка. Дыккаг та кӕмӕн? Зенукка, ды мӕнӕн нырма мӕ гыццыл фыды нӕма федтай, нӕ? Уый дӕ хуызӕн пумпуси уарзон кӕд ӕрмагуырызон. Мӕ мад куы рбамарди, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уӕдӕ уал ын мацы ма зӕгъ, цалынмӕ мӕ дӕндӕгтӕ саразон. Кӕсӕби. Йӕ куыстытӕ фӕстӕдӕр мӕм магуса фергъӕвы. Ӕз магуса нӕ дӕн, сахуыр мӕ кӕн. Искуы дӕр ма федтай мӕ гал бӕласмӕ сбырыд? Чи у гал? Мӕнӕ гал нӕ, фӕлӕ дыгӕрдыг. Уӕдӕ дӕ къах рӕстмӕ куы нӕ зоныс, уӕд дӕ куыд сахуыр кӕнон кафын? Уӕдӕ мын сӕ ды фӕисыс мӕ къӕхтӕ. Гӕрзтӕ уал сахуыр. Хъус-ма, дӕ фыд дӕ дӕ фыд Скусут дзы! Кафын уын ахуыр кӕн. Цӕуылнӕ ахуыр кӕныс кафын? Ницы бар мӕ куыд сахуыр кӕнон? Ӕмӕ мӕ фӕлваргӕ дӕр куы нӕма кодтай. Ӕнӕ фӕлваргӕ дӕр бӕрӕг дӕ цыдӕр. Хъус-ма, ахуыр мӕ кӕныс ӕви нӕ? Ой, ма цӕй, кӕд ӕй афтӕ тынг фӕнды сахуыр уӕн, уӕд виппайды сахуыр уыдзӕн. Райдай, райдай! Ды дӕхӕдӕг ӕй сахуыр кӕн. Блу. Йӕ ном Блу. Блу, цы дзӕбӕх у. Блу. Кафын цӕмӕй сахуыр уый тыххӕй курдиат хъӕуы. Стӕй ма цы, Блу? Стӕй ма гуыры конд. Ӕмӕ цы кӕны мӕгуыры конд? Нӕ курсы лӕппутӕ иу дӕр мӕгуыры кондӕй куы феппӕлынц. Цӕмӕн? Цӕмӕн? Уарзгӕ мӕ кӕнынц, уарзгӕ, Блу. Ӕмӕ дӕ фӕстӕдӕр уымӕн фӕуай? Нырма уал мӕ фӕстӕ, стӕй та уӕд мӕ фарсмӕ цӕуын райдайдзысты. Се ппӕт дӕр? Уӕдӕ, нырма уал се ппӕт дӕр, стӕй дзы уӕд иу равзардзынӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Тимур Мысостович, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, афтӕ тынг. Йӕ мӕнӕ уыцы Мысостович Честь нӕ фӕлӕ хӕйрӕг. Бусик, Бусик, Бусичек, Бусик, Бусик. Кӕдӕм? Нӕхимӕ! Нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ на место! Авӕрӕгӕй! Цы дзӕбӕх ӕфсымӕр дын ис! Дӕ мад та ноджы хуыздӕр. Не сын, уымӕн ӕндӕр дӕ мад цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ мад? Цӕмӕй? Видеоты хъӕлӕсыл кӕй ис, уымӕй. Уый зӕрдыл бафтауӕд къуыригоммӕ Миланы горды гастролтӕ дӕттид. Хъус-ма, мӕ мад дӕ дзыхы радавинаг нӕу. Бамбӕрстай? Уӕлдай ныхас нал Кӕркуты чызг. Ӕз Кӕркуты чызг нӕ дӕн, ӕз Дзабратӕй дӕн. Нӕ хӕдзари дӕ хо Кӕркутӕй. Ӕз дӕн Дзабратӕй, мӕ фыды чызг Заброн. Заброн, Заброн. Заброн. Йӕ мадӕр Сырыкъон дӕр фесбамбӕрстай. Кафындӕм цӕугӕ? Райдайӕм. Базонай, хъӕуккаг. Гандаган, Гандаганы уал райдайӕм. Well, you can do anything but let me over my blue suede shoes. Well, you can knock me down, step in my face, say my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but I'll only lay off them shoes and don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but let me over my blue suede shoes. You can burn my house, steal my car, bring my lip. Шалахо, шалахо. фӕнды дӕ бӕдулы кафын ахуыр кӕнын. Уый ахуыргӕнджытӕ уыдзӕнис, уартӕ дзы иу сахуыр кодтат ӕмӕ хатт фӕуӕд. Рахъуыдты учыс хӕдзармӕ кӕмӕ дзурыныс. Ӕз та ма ирон кафт сахуыр кӕнон, уӕд мӕ никуыдӕм цӕуын. Ницӕмӕн дӕ хъӕуы зиос ӕрдӕбойнаг кӕфтытӕ. Рахъуыдты кӕмӕ дзурыныс. Нӕ цӕуын, нӕ. Фӕлӕ ма кӕд исты марзӕгӕн хӕхи мӕтыл Рауай, марды, рауай, марды. Уыдон лӕппуты фӕдыл нӕ лидзынц, фӕлӕ дӕумӕ мӕнӕй, мӕнӕ радонӕй. Уӕлладжы! Мӕнӕ нӕ чындзытӕн ӕртӕ чъирийы ракодтам ӕмӕ сӕ зӕгъын куы скувис. Ӕнӕхъӕды халонау иунӕгӕй куыд аздӕхтӕн мӕн. Нӕ лӕг дӕр кувынмӕ ацыдис ӕмӕ нал фӕзынд. Уӕвгӕ кӕд хъазгӕ кӕнынц? Уӕвгӕ цы рцӕуы, уый хъазгӕйӕ рцӕуы. Зӕрдӕ туты, зӕрдӕ риссы, зӕрдӕйыл ӕртыхсти катай. Чи мӕм рацӕудзӕн фӕдисы, чи мӕ хиздзӕн масты артӕй? Афтид хӕдзар, афтид къултӕ, зӕрдӕ дӕр быгъдӕгау афтид. Оххай, чи ма мыл фӕхӕца, сау фыдӕх мӕ фӕдыл бафтыд. Маргарита, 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 Мардтӕн мулкджынтӕм хӕлӕгӕй мулк у царды сӕр-иу загътон. Сарӕзтон хӕрӕг мӕлӕгӕй, скастӕй эх, мӕ бон нӕ уагътон. Тахтис базармӕ ӕдзухӕй дуканитыл зылд ӕрвылбон. Саулохӕн цӕуы йӕ тухӕн, чи нымайдзӕн цымӕ уыдон? Маргарита, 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 Маргарита. Margarita, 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 Не сарӕхсдзынӕн. Уӕлладжы, мӕ къахӕмӕй мӕхи бар ма уадз. Уф, уф, уф! Мӕнӕ цы уӕлдӕф ис, мӕнӕ мах та бӕзджын хъӕццулы бын ныббырыдысты. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕхи цы къоппӕй ракалын? Цӕмӕй дын ракалдис? Къоппӕй! Дӕ бирӕ хъус мын мӕ хуыссӕг фӕлидзын кодта. Ӕртӕ хатты йӕ мӕ фыны уыдтон. Цыма та-иу бирӕгъ фестад, мӕ мын йе стыр сӕртӕй мӕ хурхуадындзтӕм лӕбурдта. Фӕлӕ та-иу ӕй расырдтай, къух тӕрсгӕ дзы кӕнын дӕу сбирӕгъӕй искуыцӕй. Ӕфсӕрма дыууӕ рухсы калынц цӕхӕр, Уйдешь Мӕ Мама, уйдешь Donna ne faccio un moccone, io del sesso mi sento il grande, se qualcuno non ha un po' di tatto, nel suo fatto mi sta incavolando, e in un occhio gli mollo un cazzetto, ma non basta per farmi paga, poi vengo qua, dritto nel naso, e pien di grinta comincio a cantare. Questa è l'ora del sbargaccio, ho giurato che stavolta me lo faccio. Voglio dirvi qualche parolaccia, te la voglio dire proprio sulla faccia, ma c'è il capo che non vuole, fa gli occhiacci mi censura le parole. Devo allora cantar con vita, senza mollarne porco qui né porco là. C'era un cane che abbaiava alla luna, nella notte di quel venerdì, una buffa nascosta nell'ombra, nel vedermi arrivare così, io le dissi, cara, ma che bella occasione, guarda. La mia macchina è proprio laggiù. Grazie, Celentano! Che lo sono migliore, sono volgare, ma piaccio di più. Con la portata dritta nel naso, chiedendo al capo di farmi cantare. Ахъазыдысты, хорз ахъазыдысты. Ермакӕй дӕр лӕджы фӕстӕмӕ хӕдзармӕ. О, Дӕхӕдӕг нӕ балӕвар кодтай. Цӕмӕн дӕ хъӕуы кӕйдӕр зӕронд лӕгӕй цы кӕны? Зӕронд! О, Лӕвар бӕхӕн йӕ дӕндӕгтӕ. Сӕрфӕн! Фехъуыстай, уӕлладжы? Цытӕ рахуыдта уый? Цы мӕ рахуыдта? Пъолсӕрфӕн дам. Рацу нӕхимӕ. Ӕз та ма йӕм фӕстӕмӕ здӕхынмӕ хъавыдтӕн. Мӕнӕ дын! Мӕнӕ дын! Мӕнӕ дын зӕгъын! Айфыццаг дӕм мӕнӕ ӕз Горячеводскӕй дуне диссаджы товар сластон. Ӕмӕ дын уымӕн ӕмӕ дын дӕ фыртмӕ хӕрам уыдтӕн. Стӕй дӕхимӕ дӕр. Цом, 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 цом. Нӕ, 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 нӕ бацӕудзынӕн. Уӕдӕ ныртӕккӕ. Фехъус мама, кӕнут фынуны мидисы. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Ахӕсс-ма сӕ мӕнӕ не фсинӕн сӕ Цас диссаджы афойнаг ӕмбохӕнджын карз диссӕгтӕ, диссӕгтӕ! Цома, цома, нӕ лӕг, цом ма ды дӕр нӕхимӕ. Цы, цы? Цом нӕ хӕдзармӕ, нӕ лӕг, нӕ хӕдзармӕ зӕгъын. Кӕс-ма, лӕг мӕ рахуыдта. Лӕгтӕн сӕ лӕгдӕр. Аха, уымӕн дӕр сӕ лӕгдӕр. Нӕ, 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 нӕ. Дыккаг рӕдыд мын не рцӕудзӕнис. Лӕг, рацу нӕ лӕг нӕхимӕ. Хӕдзар лӕгӕй фидауы. Рацу, рацу, кӕмӕ дзурын. Нӕ, уыдон ӕфснайут. Нӕ, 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 Ӕрыса, ӕрыса, Рита, уыдон цы ӕфснайдзысты? Цом ма нӕхимӕ, цом, цом, цом. Цом ма ды дӕр. Ӕз дӕуӕн Ахӕм диссаджы хӕринаг скӕндзынӕн, ахӕм, о, хӕдӕгай, дӕ фӕлмӕн гӕххӕттӕн дын ӕз хъӕрмӕдонӕй ванночкӕтӕ кӕндзынӕн. Ей, кӕуыл мӕ марыс, мӕ мӕгуыры фӕлмӕ ацу ма дӕхицӕн сӕрфсин, цӕттӕфсинӕй хъуыдис, уый мӕн ме фсин у. Стӕй дын ӕз ахӕм хӕринаг скӕндзынӕн, ахӕм хӕринаг, мӕнӕ дӕ уарзон хӕринаг, стӕй дӕ дӕндӕгтӕ куы сывӕрӕм, йӕуӕд, йӕуӕд. Дзидзаджын хӕринӕгтӕ кӕндзыстӕм, дзидзаджын. Ныр та уал цом ӕмӕ дын ванночкӕтӕ акӕнон. Дӕуӕн та дӕ уарзон хъӕдур. Дыууӕ минутмӕ цӕттӕ уыдзӕнис. Цом, цом, цом. Раттут ма мын мӕ лӕджы. Раттут ма мын мӕ лӕджы. Рацӕут, рацӕут. Къухӕй мӕм нӕма. Кӕннод цӕттӕ дӕн кӕсӕби. Ныууадз мӕ. Алагирчик, кӕугӕ кӕныс ми дӕ цӕсты дон Кӕуын, кӕуын. Цӕуыл сӕ? Уал азы дон хиды бынты кӕй аздысты, кӕуыл кӕуын. Кӕсӕби, уӕдӕ мӕ та, мӕ та уӕдӕ зарын цӕуы, зарын. Ацы нозтӕн йӕ хъуыддаг афтӕ уадзы. Иуыл дзы кӕуӕг бахӕц, иннӕуыл худӕг. Ӕз куы баназын, мӕнмӕ разарын цӕуы. Эй, кӕсут ма, бабон сты. Хур ракаст, иннӕ хъӕлӕджы сӕ куыд бӕргӕ дӕр нӕ бакодтам. Райсом хорз уыд нӕ хъӕубӕсты. Райсом хорз мӕ гыццыл бинонты код. Райсом хорз, Ирыстон, хорз райсом кӕуыл цӕуӕд. Ахӕм райсом райдайын хъӕуы зарӕгӕй. Адон лӕджы зарынмӕ Мӕ кӕмдын тамако, коммунист мӕ къухты тамако, стӕй куы доны ӕттӕнсы, тай мӕ хӕдзары нӕу. Дӕ хӕдзармӕ Фӕстаг, фӕстаг хатт фӕстаг мӕхи марын. Дӕхи нӕ марыс, фӕлӕ мӕ марыс. Чи дӕ мары? Чи дӕ мары? Чи дӕ мары, загътон ӕз? Чи дӕ мары? Чи дӕ мары? Альбина, бахос, бахос, бахос. Уомӕн мын хос. Служба, эй! Дай, дай, дай! Стоп, дай! Да, да, я Ницы дӕ хъуыддаг ис. Ацу, ацу, дӕхи, дӕхи налатысӕн зон, къозыппа. ныхас. Мӕнӕ ай нӕу, Уӕлладжыр. Ай мӕнӕн мӕ чындзы фыд у. Ды ма йӕ ацы лӕгмӕ куы сдзурай, сауардзыстӕн. Ӕз дын де рагъгӕртт рауадздзынӕн. Ӕмбӕрстай? Ницы зӕгъын дӕ хъуыддаг. Ес мӕ хъуыддаг. Мӕлӕг у. Мӕлӕг. Лӕгтӕ фӕуы. Ӕмӕ йӕ кӕд хӕргӕ кӕнын, уӕддӕр мӕхи хъуыддаг. Ӕгад! Хӕргӕ, маргӕ, Мӕхимӕ ӕмӕ... ӕхсынгӕ, сӕ кӕс! Я! Мӕнӕ цытӕй кӕныс? Бамардта мӕгуыр лӕджы. Иу джуцъо йын ныццавта, рӕсугъд. Йӕ хорз адӕм, фервӕзын нӕ кӕнут ацы ус бирӕгъӕй, уӕ мады фыдыхатыр, рацӕут ма мӕм иумӕ кӕд исты рхъуыды кӕниккам. Мӕнӕн уым мӕ бон иунӕгӕй нӕ цӕуы. Атте! Атте, хайда топнул! Ардӕм! Кай атте топнул? Саушта Раздавину, раздавину, раздавину! Маден фарсында топ. Дай топай, ма топай! Да топ дӕр ницы ӕмӕ дӕ хӕрӕг. Мӕнӕ иу гӕрахӕй цал артист афӕлдӕхти, Атя Мырчоп! Афтӕ нӕ загътай Мырчоп, ифтыгъд дӕу, зӕгъгӕ. Айдӕр тахети. Мӕнӕ иу гӕрахӕй цагъды куыд фесты. Айдауын хорз адӕм, Аццей топпы хабӕрттӕ.